Thansani bisingo chwng jotono saimano chini lama bupra kwbangma biyang lama tei aswk thangkha khe chwng sogwino a paithak jagao thangnani lama chwng nukya tongo. O jorano tini Bubagra thansa. Aboni bagwi chwng ma hwno, o thansa wngkha kaisa brand name. Tabuk norok oro Adidas, hwnkhe tam tam rok hinwi swijak nukya. Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Long live! Tipra Motha o juda juda bodolni borokrok joining khlaikha. Mo joining o phai manjakha o amchaini local leader, youth leader Ronald Debbarma, ar ani gana tongo Tipra Mothani spokesperson Takhuk Anthony Debbarma, ebong local chini senior borokrok, citizen rok, oro prai 700 ni upor voter, 731. 731 voter, ebong prai 100 theke 125 family ni more than 500 voters tinini mo jogdano tongo, ebong baki rok bo borok jogdan ni prostuti o tongo. Tei ekdin kotor program khai chwng a jogdan ni onusthan khlainai. Mo jogdan onusthan ni pore yang obo tei kaisa jogdan onusthan tongo, tamo abo? Tingtang. Tingtang kami. Aro thangwi chwng tak tei kaisa jogdan ni program khainai. Mo jogdan no, mo joining no nugwi hasteni joto takhuk tei bukhuk song tabukbo mo IPFT tei Tipra Mothani thansani wngmani jagao phai jogdan khlaino hwnwi chwng kha chongo hai se. Ebong Tipra dopha ayuk lokthung, hambai.